Dagitoy akay papanan iti surat ngayon na ibagbaga kadagiti linaon iti Biblia. Isu itintayo so kimaten gapo kadagiti kay papanan na. Ta kinuna na nagsasao idi napong Jesucristo dagiti apamanetnet nga ibagbaga na idi. Iti Juan 8 iti 12. Ni Jesus kinuna namanen nga rod idin akon kunana siyak iti silaw iti lubong. Isulag kayam ti agparpalang idi nga silaw iti lubong. Saan ket nga silaw iti banbanag laeng a makita. Tadi iti kabsat ngayon na ibagbaga nga napudno iti sumurot kanyak santo amagna iti siknet kinunana. Nudi ket addanto kinkwana iti silaw iti biag. Daytoy iti ibagbagana tapno intay alaen adalen kadagitoy ket masilawan kadagiti panpanunot tayo tin na ibagbaga tapno iti silaw daytoy ket silawan na kadagiti nakudrepan apalagpanpanunot tayo so dayta tin na ibagbaga. Takinuna na iti Juan 12 iti 46. Siyak imayak asilaw diti lubong tapno amin amamati kanyak san da ngagtaen iti siknet. Sungor digiti iti pamalakad na idi digitoy asilsilaw ket adu digitahan anakaawat kadagitoy akay papanan na. Sungor tayo kapsat datayo ngayon tayo soksokimaten adda ditoy kadagitoy apamaneknek ngayon na ibagbaga. Nagado digitoy apamaneknek ngayon ibagbaga na ngay sona iti silaw ket palawagan kadagiti panpanunot tayo. Kinuna na iti piso 5 iti 13. Ngem amin dagitoy abanbanag inton mababalaw da may parangarang da gapu iti lawag. Taamin amalawagan agbalinda asilaw. Iti tuktukuyin na malang iti kapsat tao metlaeng digitoy. Ngayon na ibagbaga tapno iso masilawan. Haan nga linalastog lang nati kapsat no diket napudno digitoy. Akay papanan na. Gapo iti nan spirituan apalawag. Ta kinuna na iti Roma 2 iti 19 ket agkamatalet ka asika iti mangidaldalan kadagiti bulsek silaw ka kadagiti adda iti siknet. Daytoy naglawagan kapsat maawatan tayo met nga datayo nga kailukanwan digitoy ngayon na ibagbaga. Isu nga digiti kapsat han tayo kuma nga agulbod no diket aramaten tayo iti umiso mangtugnar ken mangbabalaw kadagiti badi ngayon da padagipat pataros. So dayto kapsat ngayon nakiyab-abot iti Facebook online Bible study digitoy iti pamanetnet ngayon na ibagbaga gapo iti linaon iti Biblia ket agyaman na kakapsat digitoy nga intay soksokimaten ket agyaman iti Dios Ama manakabalin sa amin. Amen.